Karagandılık kolonyer şiberi Gayniddin Abdurahmanoğlu tarihi ülketanu mırajayına kundu jadigerler tapsırdı. Onun barlığı şiberden kolundan şıkkan buyumdar. Asa tayaq, şiratka, talqa, sıdırğa, jadı, şoqbar sekilde Kazaktın tırmızda qoldanğan kural jadıqtarı mırajay törnen orın aldı. Maksat umut bolıp bara jatkan ulttık kundılıktardı jastarğa nasihattau. Ara Kazak xandığının 550 jıldık meritoyuna tartuun beydi şiber. Aksakal köne ulttık buyumdardın kalay jene kanday maksatta jasalatını jayında kitapta jazgan. Жақында оны жарыққа шығарып оқу құралы ретінде білім ордаларына ұсынба. Жалпы қазір облыстағы тарихи өлкетану мұражайында барлығы 147 мыңнан астам жәдігер бар. Ал жыл басынан бері сүйікті қалама сый шарасы аясында жергілікті тұрғындар қара шаңыраққа 200-ден астам жәдігер тапсырыпты. Кейінгі жылдары мұражайды тамашалап келетіндер саны да артқан. Мен жасаған заттардың ішінде халықтың көпшілігі білмейтін ұмытылып қалған алғашқы адамдар ғана көрген сондай заттар бар. Жата берген деген болмайды ғой. Жастар білу керек, қазақтың бұрынғы салт-дәстүрін танып білсін, ой ескі естеріне түсірсін деген мақсатта осындай әкеп